Ah ah. See this guy wey I don dey call since o. You no know say this weather too hot. Ah. Oh. And na my transportation I get here o. Kai. Oh. Make I buy Pepsi drink. This weather too hot. Ah. Ah, wow. Good day. Bros, how far now? I'm ideal. Now get anything wey dey very cheap for this shop? Yes, yes, e dey, e dey. Like which one? I get Pepsi, I get Coke. Now which one wey you want? Give me Pepsi, abeg. Pepsi. I hope you sabi the price. I sabi the price now. Okay, now. Ah, no be 2030 we dey. Bring money come now. Make the thing dey chill o. I get two Pepsi. Me, I no dey smile. For this kind shop. Ah ah. Wetin be this one now? This money no reach now. Baba, consider now. You say I go drink half now, return am back. Shebi you tell me say you sabi the price. Wetin be this one? This money now, if you wan use am take chop for 1 week. No be you wan drink Pepsi? Ah ah. You never see do. Collect 200 na. I be your guy o. You know wetin go happen? E get one thing wey dey hold me there. I'll collect am shake come later. You know say things cost na. This abeg na. No, no, no. This money never still reach. E never reach. Okay, collect this card na, sell am. Which kind thing be this one na? Well, man, just still dey add am, but e never still do o. E never still do. Abi the thing don do am? Say no, give me the Pepsi. This money never do na. Look at this one. This one dey like carton na. Why you get like this na? For ordinary Pepsi. This thing no do. E no do. People no reach na. Wetin be this one na? Abeg na. I no get people for this country o. Da. Okay, how you go feel say I comot I fall like that? No, that one no concern me. Na Nigeria we dey. Things cost now. Things dey very cost now. I say Pepsi o, Pepsi. Is that you? Pepsi, Oya na, collect my. No worry yourself na, collect my palm na. Sell am na, this palm dey expensive. This one be like say na this one na auction price. Add am there make I go drink this Pepsi abeg. Na wow. Damn, my brother, things cost now. I so you no still things cost, things cost. How many times will they tell you before you know that Nigeria is not this kind thing now? This one na insult. This one na you just dey insult me now. For palm wey I buy am, you say this kind thing. This kind palm now. Jesus is Lord. Omo, ma just keep am one side now. Abeg now, just give me Pepsi now. No wahala now, no wahala. See, but next time, just know say things cost now o. I just dey consider you o. Things dey very cost. See what you give me now. I say this Pepsi dey chill now. Baba, why you dey behave like this? Is it because I don't even consider to even give you the Pepsi? Abeg, come and give me this thing, abeg. Okay, okay, abeg, leave am, leave am, leave am. I go manage am. Life no even dey. Na wow. Na why they no dey like help people be this. You help me until you collect my shoe. You give me Pepsi wey no shoe. God go judge you. That one, you no even concern me sef. No, no, This guy wey carry this Pepsi, eh? In fact, thunder wey go fire this guy. See the gym. Jesus! For this country, they don thief sotey e remain small. They go thief person nyash. Carry go toilet. Na your mumu na too much. God don bless this guy. I for use am take commit murder. There is God o. In fact, na God go judge. In fact, their family, God go punish them. Go go kill am there. Where they even dey hot, dey ask sef. Be like say they don open hellfire again.